tratando de reparar fugas encontradas en este trayecto para una línea hidráulica subterránea. ¿Ya quedó o no? Pues ya mero, ¿no? No, ahorita estoy esperando que le... ¿No vendrá algún material para poder sellar eso? Si venden. No, para repararlo así. No, porque así no. Porque yo me acuerdo que cuando ponía contra incendio, a veces la pinche fuga y nada más metíamos alguna chingadera así, vendían como una espuma, como un tipo de polvo, lo pegamos y le pegamos y se metía y después se inflaba y se sellaba. Pero el metal hace óxido. Es que este es plástico. Sí, ese es PVC, sí. O sea, el óxido puede llegar a tapar. Si fuera de metal, nomás con el cincel. Ajá, le vas metiendo, tapa la fuga. Le vas metiendo presión y después... O lo puede hasta bollar el metal. Sí, ¿verdad? No. Está bien cabrón, plástico no reacciona, o sea, se le puede echar hasta ácido y plástico, el ácido no reacciona en el plástico. Hay muchos ácidos bóricos y ácidos que no pueden destruir cualquier tipo de material excepto el plástico. Está bien cabrón. O sea, está capacitado para resistir abrasivos bastante ¿El PVC, va? Sí, bastante fuerte. Bueno, pues ni modo. Ni modo, no hay nada bueno. Ajá, o es muy caro. Está bueno, vamos a ir caminando, explorando el sistema, el ecosistema, revisando líneas pluviales, líneas hidráulicas, 3 kilos de presión, 14.7 libras, red hidráulica, PVC, cédula 80, Sketch 40, dirá en inglés, Sketch 40. Son libras de presión, kilos de presión. Aquí alguien se aventó una Pepsi. Acá el terreno se ve muy bonito. Aquí corre el agua. Este canal a cielo abierto. La descarga fluvial, el arrastre. Al fondo se ve un puente que están haciendo. A lo lejos se ve 2-3 cerros muy bonitos. Se pronostica lluvia. Se ven las nubes cargadas. Vamos caminando. Vamos a pasar abajo de unos huizaches donde voy a descansar. Hay sombra. No hay nada que tener. Buscando las 12, la 1 para ir a botanear, hacer mi lunch, revisar en este árbol si hay un pájaro carpintero. No me quiere dar la cara el pájaro carpintero, está chiquito. Y vamos a tratar de observar. Se esconde, si oye que anda por ahí, está pequeño. Espero verlo antes de irme. ¿Dónde está? Ya lo vi. Ay, se ve el güey. Está muy bonito el pajarito. Es un carpintonto. Voy a seguir caminando. Este video ya está muy largo. No hay nada especial. Solo caminito que llevo. Caminito hacia la escuela, apurándose a llegar. Caminito hacia la caseta, apurándome para llegar para calentar lunch. No se agarren de los árboles cuando vayan caminando porque se pueden encontrar con una sorpresa.
una víbora, un gusano, una hormiga, una avispa o alguna otra, una araña. Y eso te puede causar muchos conflictos. Te vas a arrepentir de haber no hecho eso. Traten de usar guantes, camisa de manga larga. Traten de estar alerta, de no irse de un barranco, no torcerse un pie. Aseguren sus manos, aseguren sus pies. Aseguren sus pisadas. Esencial. Sean rápidos, veloces y astutos, habilidosos. Y no se dejen llevar por la... Mientras voy a empezar a cambiar las tapas y ahorita lo van a limpieza a los Ok, tajitos. ¿de acuerdo? Traten de ser muy habilidosos al pisar en las zanjas. Se pueden torcer un tobillo, pierna, se pueden torcer una mano al caer, pueden golpear en la cabeza. Aseguren sus pisadas. Vista al frente, 180 grados de visión periférica, giro hasta 270. Creo que este video ya lo terminé por hoy. Esperemos seguir buscando cosas extrañas entre el monte, cosas que nos pueden interesar y cosas que puedan ser útiles para ustedes. Hoy corrió un animal. Corrió un animal, pero no, es muy rápido. Tiene mucha velocidad. Lo mejor es terminar este video y ir a calentar el lunch. Hay unos pajaritos aquí que pillan, son como tordos, pero tienen la trompa muy grande. Son como estos, como cuervos pero chiquitos, pero tienen la trompa grande y hacen un sonido muy raro. Bueno, muchachos, espero que disfruten ya lo vi. Este pájaro tiene los ojos muy feos, negros. Bye, saludos a todos y denle like a mi página. Esperemos mañana darles otro recorrido.